Эпӗ Максимова Ангелина Аксу районӗн Беловка ялӗнче пурӑнатӑп. Кивӗ Чемешкел шкулӗн пӗрремӗш класӗнче вӗренетӗп. Петӗр Хусанкай сӑпка юрри. Сӗм вӑрманӗ каш та каш, сулхӑн ҫилӗ ваш та ваш. Эс ан ҫуйӑх, ан ҫухраш, ҫывӑр, пӗчӗкҫе чӑваш. Урпа ан тапкалаш, алӑпа ан чапкалаш, аннӳпе эс ан тавлаш, ҫывӑр, аптраман тавраш. Ӑшӑ ҫумӑр чаш та чаш, ӳс каччам, ҫӗклен эс яш, ҫӳлерен ҫӳле кармаш, ҫывӑр, пӗчӗкҫе чӑваш. Юлташпа эс пул юлташ, усалпа эс ан паллаш, тӑшманпа ан пул йӑваш, ҫывӑр, аптраман тавраш. Вырӑспа та тӑванлаш, тутарпа та эс туслаш, пурте пирӗн хурӑнташ, ҫывӑр, аптраман тавраш. Малалла утсан малаш, каялла юлсан каяш, чӑн чултан эс ан аташ, ҫывӑр, аптраман тавраш.